Selâm aleykum, ürmetli talebeler! Qırımtatar tili derslerimiz devam ete. Defterleriñizni açıñız ve bugünki sannı yazıñız. Bugün aprelniñ on altısı. Sınıf işi. Nevbetteki satırda Q arifini yazıp çıqıñız. Soñra ise qayıq sözüni yazıp, onı ecalarğa bölüñiz ve urğunı qoyuñız. Bu söznen bir cümle tizip, onıñ baş azalarını qayd etiñiz. Sostavte odno predloženiye s danным словом и oboznaçte glavnıye çleny. Oquñız. Bu cümlelerni defterleriñizge köçürip yazıñız. Fiillerniñ astını sızıp, üstüne suallerni yazıñız. Teşkeremiz. Anife anter tikecek. Bu cümlede tikecek sözü fiil olıp kele ve ne yapacaq sualine cevap bere. Babam maña şeerden bahşış ketirecek. Bu cümlede ise ketirecek sözü fiil olıp kele ve ne yapacaq sualine cevap bere. Mart ayınıñ soñunda aqbardaqlar, melevşeler açacaq. Bu cümlede açacaq sözü fiildir ve ne yapacaq sualine cevap bere. Demek, bugünki derste biz sizlernen kelecek zaman fiilleri aqqında söz yürsetecekmiz. Segodnâ na uroke mı s vami govorim o glagolah buduşçego vremeni. Kelecek zaman fiilleri iş-areketniñ bundan soñ olacağını bildireler. Olar ne yapacam, ne yapacaq, ne yapacaqlar, ne olacaq kibi suallerge cevap bereler. Глаголы в форме будущего времени обозначают действие, которое произойдет после того, как о нем скажут, то есть после момента речи. Meselâ, Men kontsertke baracağım. Bu cümlede men sözü müpteda olıp kele. Biz müptedadan haberge sual qoyamız. Men ne yapacağım? Baracağım. Demek, biz laf etken soñ baracağım. Şimdi ise dersliklerimiznen çalışamız. 155-nci saifeni açıp, 303-nci meşğuliyetni tapıñız. Bu meşğuliyette berilgen fiillerge caq ya da cek yalğamalarını qoşıp yazıñız. Teşkeremiz. Qalacaq, baracaq, aytacaq, yazacaq, oquycaq, qazacaq. Kelecek, ketecek, berecek, tikecek, örecek, sevecek. Dersligimiznen çalışmağa devam etemiz ve aynı şu saifede 306-ncı meşğuliyetni tapıñız. Bu meşğuliyette fiillerni zamanına köre üç sırağa yazıp alıñız. Teşkeremiz. Bu meşğuliyetteki fiillerni böyle bölmek mümkün. Keçken zaman fiilleri, pişirdi, tüşündi, qarşıladı, begendi, yazdım, qaynattı. Şimdiki zaman fiilleri, yazalar, bere, suvara, ögrenem, qavura. Ve kelecek zaman fiilleri, toplaycam, körüşecem, berecek, qaytacaq, bekleycek, köçecekler, kelecek, pişirecek. Demek, bizim derslerimiz devamında biz sizlernen fiilniñ zamanlarınen tanış oldıq. Bu, keçken zaman fiilleri, şimdiki zaman fiilleri ve kelecek zaman fiilleri. Nevbetteki derslerimizde körüşkence!